Badan gua dah. Aduh, kagak ada lagi dah punya gua, balon gua pecah. Wih, ini topeng Ultraman. Wih, super mantap. Wih, tapi gua pakainya topeng badut. Iya. Wih, jadi hidungnya sama beda. Ya, beda, karena sama. Wih, wah. Aduh, di sana gua parah ini. Aduh, maksud juga deh goyang-goyang gue. Aduh, gue punya balon 2 biji. Aduh, balonnya ada 2. Aduh, meletus balon dar. Aw. Waduh, mantap nih. Aduh, ya kalau begini mah hati gue kagak kacau. Karena hati gue udah punya balon. Ya, iya betul. Iya bener, aduh, gue jingkrak-jingkrak. Sekarang mau begini, besok mau bagaimana kek? Aduh, yang penting hati gue senang, happy. Ya, mantap. Waduh, ngomong-ngomong gue siang, temen gue pada kemana nih ya? Waduh, waduh. Lu lagi badut lah bener-bener dah. Ini apa lagi gue lu mau kerjain ya? Gue ngapa lu kasih topeng Ultraman? Ya, wah, gue pinjam nih balon lu 2 biji nih. Ya, gue pinjam. Ya, lu badut lu malah, lu mah kagak ada lagi yang lain. Lu lagi yang jahil banget sama gue dah. Ah, kagak ada lagi. Balikin gak tuh balon gue? Iya, gue pinjam ini. Lu pegang topeng Ultraman yang lu pakai lu dari muka lu. Ya, gue bagaimana mau pakai, lu mau gue ondel-ondel, lu mau pakein topeng Ultraman sih, ah, tuh. Nih, lu liat nih, gue liat. Ah, aduh, gue pecahin, aduh, jatuh, ya, aduh. Uh-oh. Wih, aduh, ya, aduh, balon gue dipecahin, aduh, maknya, lelah, aduh, kemana nih, aduh, badut, bener-bener, ya, aduh. Aduh, kuping gue pada pengang deh. Gue pecahin itu balon lu, ntar gue ganti. Ada tukang balonnya lagi ya. Tukang balonnya mana? Kagak.